Oke, selamat pagi bosku. Kembali lagi di AP Farm. Kebetulan banget ini pagi ini ada ayam ngorok nih, ayam kesayangan kita lagi ngorok. Cara mengatasi ayam ngorok parah, cuman 1 hari sembuh. Bismillah. Oke, biasanya di sini kita menggunakan 1 bawang putih ya, 1 ruas bawang putih. Ini bumbu dapur. Nanti cukup 1 untuk hari ini, kita kasih 1. Nah, caranya kita siapkan air hangat untuk ngorok, untuk membersihkan lendir-lendir yang ada di tenggorokan ya, pakai air hangat. Kita eksekusi, kita bersihkan dulu lendirnya, baru nanti kita kasih bumbu dapurnya. Oke, yang ngorok parah ini tadi pagi. Oke, jangan lupa like, comment, dan subscribe ya bosku. Kita bersihkan dulu lendirnya yang ada di tenggorokan, yang sampai benar-benar bersih. Lendirnya sangat banyak sekali ini. Ya, cukup 1 atau 2 kali pembersihan lendirnya sampai benar-benar enggak ada lendir yang tertinggal di bulu. Menggunakan bulu ya bosku. Tahap 1, pengobatan atau cara mengatasi ayam kesayangan kita yang ngorok. Nah, nanti lanjut ke tahap 2 besoknya. Semoga udah sembuh ya. Cara pengobatan yang sangat praktis dan ampuh. Nih, dia ngorok, bener ngorok parah tadi pagi. Karena musim dingin ya, kemarin habis hujan terus panas. Kita nggak perlu repot-repot pakai obat kimia, cukup pakai bumbu dapur saja. Ini pakai bawang putih 1 ruas jari, nanti dikeprek dulu. 1 hari cukup 1 ruas bawang putih ya bosku. Nah, kita loloskan. Apabila besok belum sembuh, diulangi lagi dengan cara seperti tadi. Apabila udah sembuh, tinggal dikorok, dan cara pencegahannya dikasih bawang putih lagi cukup 1. Nanti malam bisa dikasih 1 lagi setelah dikorok. Kita kasih minum. Oke, cukup mudah ya, cukup mudah dan murah meriah gitu. Kita langsung taruh ke kandang box atau kandang umbaran seperti biasa. Oke, cara mengatasi ayam ngorok parah pakai bumbu dapur, sangat efektif dan murah meriah. Jangan lupa like, comment, dan subscribe ya bosku. Tinggalkan jejak, nanti kita mampir ke link yang sudah meninggalkan jejak, saling silaturahmi. Oke, sampai di sini dulu, lanjut besok ke part 2-nya. Salam satu hobi, mantap bosku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.